Мына второй, второй край. Мына Аҫтағы уртаға. Аҫтағы дыға быяҡ ситкә ата.